Беренсе ҡотлау Красноусол ауылына юллана. Ҡәҙерле, яратҡан атайыбыҙ Хәтмулла Хәҙиәт улы Суфияновты 83 йәше менән тәбрикләйбеҙ тип башланып китә хат юлдары. Хәтмулла Хәҙиәт улы 1938 йылдың сентябрь айында Бәхерниса һәм Хәҙиәт Суфияновтар ғаиләһендә өсөнсө бала булып донъяға килә. Бөйөк Ватан һуғышынан һуң ауыр йылдарҙа 4 класты ғына тамамлап колхозға эшкә сыға. Хәләл ефете Менәүәрә Байтулла ҡыҙы менән 1963 йылдан алып бергә тормош көтәләр. 5 балаға ғүмер биреп үҫтерҙеләр. Оло ҡыҙҙары Рәмзиә хәләл ефете Илгиз менән Йөҙөмән ауылында тормош көтә. 2 улға ғүмер биреп үҫтерҙеләр. Шәмсиәләре кейәүе Рауил менән Красноусолда йәшәй һәм улар ҙа ул үҫтерҙеләр. Өсөнсө ҡыҙы Зәлиә кейәүе Әхәт менән Стәрлетамаҡта, уларҙың иһә 2 ҡыҙҙары бар. Рәсүл улдары тыуған ауылы Уҫманда. Төпсөк Рузинә ҡыҙҙары тормош иптәше Руслан менән Красноусолда йәшәй һәм 3 бала тәрбиәләй. Менәүәрә менән Хәтмулла Суфияновтар 5 ейәнгә, 3 ейәнсәргә олатай менән өләсәй. Ғафури районы Уҫман ауылында бөтә балаларын башлы күҙле итеп, оло тормош юлына аяҡ баҫтырғас, ҡәҙерлеләребеҙ 2003 йылда Красноусол ауылына йәшәргә күсте. Атайыбыҙ беҙҙең яҡшы күңелле, ихлас кеше. Әсәйебеҙ менән икеһе лә беҙҙең өсөн үрнәк, өлгөлө ғаилә. Рәхмәтле беҙ иң яҡын, һөйөклө кешеләребеҙгә. Ҡәҙерле атайыбыҙ, иң мөһиме һаулыҡ, сәләмәтлек, оҙон таҙа ғүмер, сикһеҙ бәхет теләйбеҙ. Әсәйебеҙ менән бер-берегеҙгә терәк таяныс булып, татыу ғүмер кисерегеҙ. Хөрмәтле Хәтмулла Хәҙиәт улы, кесе ҡыҙығыҙ Рузинәнең яҙған шиғырын да уҡып үтәйем. Был матур юлдарҙы ҡыҙығыҙ үҙенең ҡәҙерле кешеләренә тап һеҙгә бағышлап яҙған. Бөтә һөйөүҙәрен биреп, атай, әсәй, үҫтерҙеләр беҙҙе ҡәҙерләп. Иртән торһаң тәмле ризыҡтарҙы ҡуя ине әсәй әҙерләп. Мейестәрҙә бешкән яңы икмәк, әле айыртылған ҡаймағы, һуҙылып ҡына аҡҡан ҡорт балдары, бәлештәре хатта ҡоймағы. Күмәкләшеп бергә сәйҙәр эсеп китә ине көндәр башланып. Ялҡауланып тороп булмаҫ ине, бар эштәрҙе татыу башҡарҙыҡ. Һәр ваҡытта ғаилә татыу булды, күрмәнек беҙ, иреш талашты. Ҡул күтәреп һуғыу бәреү түгел, етә ине атай ҡарашы. Һеҙҙән алған тәрбиә бөтмәҫ һөйөү менән атланыҡ беҙ ғүмер юлынан. Сәләмәтлек, оҙон ғүмер һеҙгә, беҙ теләйбеҙ ғүмер буйына. Хөрмәтле Хәтмулла Хәҙиәт улы Суфиянов, иң изге теләктәрен балаларығыҙ, ҡыҙығыҙ Рәмзиә, кейәүегеҙ Илгиз, уларҙың балалары Илназ, Илнар, Шәмсиә ҡыҙығыҙ Рауил кейәүегеҙ менән һәм уларҙың улдары Нур, Зәлиә ҡыҙығыҙ Әхәт кейәүегеҙ менән ҡыҙҙары Миләүшә һәм Ләйсән, Рәсүл улығыҙ һәм уның ҡатыны Резида, бәләкәйегеҙ Рузинә Руслан кейәүе менән һәм уларҙың балалары Вилдан, Зарина, Алмаз еткерә. Балаларығыҙ хөрмәтенә төрөнөп, уларҙың игелектәрен күреп, һәр көнгә ҡыуанып йәшәгеҙ. Бер-бер артлы йылдар уҙа, көмөш өҫтәм сәстәремә, ә шулай ҙа мин ышанам, йәшен булып йәшнәренә. Беҙ бит ергә ятты йылы, йәметтәргә яратылған. Китмәйем мин йәшлегемдән яҙ гөлдәре араһынан, яҙ гөлдәре араһынан. Уйҙар әле шаҡтай ҙурҙан, яҙлар алып килеү көҙҙә. Алда әле аҡ өмөттәр, йөрәк һаман 18-ҙә. Беҙ бит ергә ятты йылы, йәметтәргә яратылған. Китмәйем мин йәшлегемдән яҙ гөлдәре араһынан, яҙ гөлдәре араһынан. Ҡояш ал гөлдәргә килә һаман һөйөнәһе, йырлай, көлә, яна, көйә.